Dumelang, ke bitswa go te Sydney le Fofe wa SL Podcast. Ke itumelela gore be ke na le lona gape mo tsatsing la gompieno. Re bua ka dilo tse di ka fetolang matshelo a rona. Gompieno re bua ka kgang e nngwe gape e botlhokwa ya menyetla ya katego. Menyetla ya go tswella pele mo botshelong. Go na le dikgoro tse di ka re bulegelang mo botshelong. Re tshwanetse go tlhaloganya gone gore botshelo bo re ha monyetla mongwe le mongwe wa rona. Re nna le monyetla wa gone gore re ka nna le phunyeletso go tswa mo dikarolong tse di farologaneng tsa botshelo. Mme re tshwanetse gore be re le mo seemong sa gore re bone monyetla ga o goroga. Ebe re le mo seemong sa gone gore re ka dirisa monyetla wa teng ga o goroga. E seng jalo, ra go iphitlhela le gore botshelo bo re hitile hela yaka botshelo bo heta batho ba le bantsi. Ba ba sa lemogeng monyetla wa botshelo bo a ba heta. Gome re tshwanetseng gore re go itse ke gona gore bontsi ba batho kana bontsi ba rona botshelo bo re ketekile thata. Bo re tsentse mo seemong se e leng gore re babaletswe. Mme a botshelo bo re ketekile re nna le go kgobega marapo mo go ntsi mo go irang gone gore ebe re se mo seemong sa go amogela ditšhono ga di goroga mo go rona. Ga re sa tlhole re bona le dilo tse di re berekelang le dilo tse di sa re berekeleng. Mme re tshwanetse gore re ithotore mo leroleng lone leo. Re tshwanetse go goroga mo goreng re lemoge gore botshelo ke eng ebile bo a kae. Lerole le e leng gore le nna le kgobokana mo go rona le dirusi tse e leng gore di nna mo go rona ka ntata ya ditiragalo tsa botshelo. Re tshwanetse gore re di thotore ka gore ga re ka seke re dire yalo go a go nna thata gone gore re bereke sentle kana matshelo a rona a tsamaye sentle. Re ya go palelwa ke go tshela, re ya go palelwa ke go dira dilo tse re tshwanetseng gore re di dire ka ntata a gone gore re leteletse botshelo kana lerole la botshelo gore le ire gore re seka ra bona ebile re seka ra dira dilo ka ga re tshwanetseng gore ebe re ka di dira ka teng. Go mo gongwe mo go re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ke gore nako e botlhokwa gore re dire dilo ka nako e tshwanetseng. Go botlhokwa go ira dilo pele ga nako go tshwana hela le go dira dilo nako e setse e hitile kana o sa dire gotlhelele. Yaanong go botlhokwa gone gore re nne podimatseba gore re itse gone gore botshelo bo ga mongwe le mongwe tšhono. Yaanong ga tšhono e ta mo go wena ga re o bo o ipankanyeditse, ga o sa ipankanyetse e ya go heta. Yaanong ra go ithuta mo sengwe se mothalehi yo motona go ba heta botho mo lehatsheng yo kileng a tshela yo go teng Solomon a buanyana gone gore o ile a bona dilo tse dintsi go ga tlase ga lehatshe kana ka ga tlase ga letsatsi. Gone gore batabogi ba ba majato ga go reye gore ka nako tsotlhe ke bone ba ba henyang lebelo le bakaloba ga se gore ke bone ba ba henyang dintwa. Le bathalihi go na le nako e leng gore ba bolawa ke tala. A ba tlhalosa gape gone gore le batho ba ba nang le botsipa bo bontsi ga go reye gore mo botshelong ke bone ba ba tswelelang pele. A bua gape le gone gore le barutegi ga go reye gore ba tshela matshelo a tswelelo pele. Mme a ba bua gone gore go na le sengwe se a se itemogetseng. Monyetla wa tswelelopele o diragalela motho mongwe le mongwe. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye
monyeta kana tšhono ya katego e diragalla motho mongwe le mongwe yo o tshelang mo lefatsheng. Yaanong re tshwanetse gore e be re le mo lehelong le le siameng ka nako e e siameng ha monyeta o goroga. Yaanong bontsi ba nako re tshwanetse gone gore re tlhaloganye gone gore monyeta wa tokafalo ya matshelo a rona ke karolo ya botshelo. Go ya go nna le nako e dio tse di tang, kgomo ke karolo ya botshelo. Ke gomo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye e be re tlogela go nna re ngongoregetse ruri. Go ngongoregela ruri go re itsa go ipankanyetsa ditšhono tsa rona gore ha di tla e be re le malala a laotswe gone gore re ka di dirisa kana tsa re sologela mosola. Batho ba ba nnang nako tsotlhe ba ngongoregetse ruri, ga ba nne le tšhono ya go ipankanya. Yaanong go mo go bothoko ka botshelo ke gone gore ha botshelo bo ka go hitlhela o sa ipankanya bo a heta. Ha monyeta o go hitlhela o sa ipankanya bo a go heta. Yaanong go mo go ngomolang pelo e be le gone gore go ga teng go hetetse ruri, ha go ya go ta go le pharologanyo. Yaanong ha nkabe ne re ka tsaya monyeta ka nako e e siameng, re ka kgona gore e be re ka dira dilo tse dingwe gongwe go le mothogo go na le ga re ka di dira mo nakong e tang. Yaanong ke dilo tse re tshwanetseng gore re di lemoge, re di ele tlhoko. Re tshwanetse gore re itse gone gore lebelo a se la motoga pele, ebile diganka se tsone tse di nnang di henya ntwa nako tsotlhe, ebile bathalihi ga se bone ba ba kgonang botshelo. Le gone gore batho ba ba nang le boitseanape ga se bone ba e leng gore botshelo bo a ba ata. Botshelo bo diragalela mongwe le mongwe yo o nnang le tšhono a ba a e dirisa. Tšhono e diragalela mongwe le mongwe. Yaanong go mo go botlhokwa gone gore re nne le kelelelo e e tshwanetseng ya gone gore botshelo ba go rega monyeta, a mme ha monyeta o goroga, a mme re tebe re le mo seemong se se siameng gore re ka o dirisa. Ha re sa o dirise o a heta. Batho ba e leng gore ba nna ba ipankanyeditse menyeta e tang ba nna le katego mo botshelong, e seng mo hela ba hella ba dirisa le menyeta ya ba bangwe ba ba seng mo seemong sa go ka dirisa menyeta ya bone. Ke go mo e leng gore go teng, ke go mo re tshwanetseng gore re ithute mo go gone. Go na le sekai se sengwe se se kileng sa hiwa sa batho ba ba neng ba hilwe ditalente, ba ba neng ba sa dirise ditalente tsa bone, di ile tsa tsewa mo go bone tsa neelwa ba bangwe ba ba neng ba dirisitse tsa bone. Ke ka ga botshelo bo ntseng ka teng. Re tshwanetse gore re ipeye mo seemong sa gone gore re ipankanyetse go dirisa menyeta le ditšhono tse di ka re telang. Ha re sa dire jalo di a gore heta, ba bangwe ba go di dirisa. Ha ba di dirisa e be ba atega, re se ka ra ngongorega ka gore rona re tebe re sa ipaya mo seemong sa go ka dirisa menyeta le ditšhono tse di re diragalelang. Re tshwanetse gore re nne le kelelelo le dikakanyo tse di hetogileng kana tse di siametseng gone gore re itse gone gore monyeta o diragalela mongwe le mongwe, e be re le mo seemong sa gone gore rona re tatsa monyeta mongwe le mongwe o tang, e be re o dirisa gore o re berekele. Dilo tse di molemo di diragalela mongwe le mongwe. Botshelo bo ntse jalo, botshelo bo diragalela mongwe le mongwe. Go na le batho ba e leng gore ga ba na kelelelo e rileng, ba e leng gore menyeta e a ba heta. Ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gore re di ele tlhoko. Re tshwanetse gone go itse gone gore batho ba teng ha monyeta o ta ba o hitisa ka gore ba ipona
ba sa tshwanelwa ke monyeta wa teng, ba ipona ba sa tshwanelwa ke botshelo ba teng. Go ga teng go iragala thata. Bontsi ba nako go na le batho ba ba kgonang go hiwa boswa e le one monyeta wa bone wa gone gore ba ka tokafatsa matshelo a bone, ba tsaya gothe ba rekisa ka gore ba ipona ba sa tshwanelwa ke dio tseo. Ba bangwe ba nna le monyeta wa gore gongwe ba nne le di-tendera kana ba nne le eng, ba tsaya madi ba a dirisa otlhe e be ba sala ba itshoperegela ba tshwanagela, mme ne ba nnile le monyeta wa gone gore ba ka fetola matshelo a bone. Dilo tse ke dilo tse di diragalang batho ba ba senang kelelelo, ba ba sa iponeng ba tshwanetswe ke dilo tse di molemo, mme mongwe le mongwe a rona dilo tse di molemo di mo tshwanetse. Botshelo bo dirilwe jalo ebile monyeta o re diragalela rotlhe. Jaanong re tshwanetse gone gore re itse gone gore ba bangwe gape ba nna ba na le seipato se ba itsang gone gore ba tseye boikarabelo mo menyeteng e tang mo go bone. Jaanong ke go mo re tshwanetseng gone gore re go lemoge. Diipato di re diela nako, di re diela go akanya, di re diela go tsaya menyeta e gape le ga rona. Diipato di dintsi ebile a ka kry-a di hetse. Jaanong batho ba ba ratang diipato menyeta ya go ta e be ba heta, ba go nna le ditšhono e be di ba heta, mo gongwe ba di hetisetsa ko bathong ba bangwe ba hilwe ditshimo ba di rekisitse ebile ka madi a mannyenyane. Ke dilo tse e leng gore di a direga e le batho ba ba nang le monyeta wa dilo tse di harologanyeng, mme e be ba sa di dirise ka ba tshwanetseng go di dirise ka teng gore di ba sologele mosola, e be ba di neela ba bangwe sesolo. Jaanong ke dilo tse re tshwanetseng gore re di ele tlhoko. Go na le go go iragala mo botshelong, go na le letsogo le re sa le boneng le le nang le bula dikgoro e be le di tswala. Go ga re na taolo mo go gone go thelela, ga re na taolo mo letsogo le le bulang e be le tswala dikgoro. Go re nang le taolo mo go gone ke gone gore ha le bati le butswe re tsene mo teng, re dirise monyeta wa gone gore lebati le butswe la kgonagalo ya gore re ka tokafatsa matshelo a rona. Go botlhokwa go itse gone gore dipati di a bulega ebile di a tswalega, ga re laole gore di bulega leng, ga re laole gore di tswalega leng. Jaanong go mo re go laolang ke gore a mme re mo seemong se se siameng sa gone gore ga lebati le bulega ke go dirisa monyeta wa teng. Re tshwanetse gore e be re le mo seemong sa go tsena e be re ikutlwela kana re dira go lekane go dirisa menyeta e tang ko go rona. Re tshwanetse gore re amogele gone gore nako tsotlhe ga go reye gore ga menyeta e ta re na le thata le nonogo ya go e dirisa. Go na le nako e leng gore menyeta e re hitela botshelo bo re thokogaditse ebile bo re tseetse nonogo, mme re tshwanetse gore re ikitee ka thupana go sa kgathaletse gore re ikutlwela jang kana re na le nonogo e kae. Ga monyeta o ta ga re ithuthure lerole re dire, ka gore ga re ka seke re dire monyeta o wa gore heta. Re tshwanetse gore re itse gore ga go reye gore ra go nna re na le meamuso yotlhe re e tlhokang ga menyeta e ta. Meamuso e nna e sala morago se re se dirang. Batho ba le bantsi a bana kakanyo eo, ba akanya gone gore ba tshwanetse re ba na le sengwe le sengwe se ba se tlhokang gore ba kgone go tswelela ba dira dilo tse ba tlhokana le go di dira, mme botshelo a ise ko bonne jalo. Re simolola ka se re nang le sone, mme meamuso e nna e sala morago. Batho ba ba dirang sengwe ba ba sa direng sepe botshelo bo heta hela. Jaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge. Jaanong bao ba ba eletsang kana ba ba itshologeditseng gore ba tshwanetse re ba na le sengwe le sengwe
gore ba kgone go ira sengwe ba santse ba tuo ema lebaka ka gore ga se ka ga botshelo bo ntseng ka teng. Re simolola ka se re nang le sone, re dira ka mo re nang le gone, ebe meamuso e mengwe e nna eta gore re tokagatse. Ga re sa simolole ga gona sepe se sang go diragala. Maikutlo a rona ga re a tshwanela gore ebe re le mo seemong se e leng gore re ikutlwa sentle kana re ikutlwang ka re ka ira sengwe. Maikutlo ga a bereke, go mo go tshwanang le maikutlo ke go mo go fetogang. Ga gore gore ga o sa ikutlwe go ira sengwe gompieno o se ka wa se dira, re se dira hela. Maikutlo ke go mo go fetogang. Maikutlo hela o nna le katego a fetoga gone go le ga le gore nota o ngosela hela ga o utlwa kategonyana e nyenyane hela o simolola go itumela mo teng. Yaanong ga se go mo re ka go tshepang, maikutlo ga se go mo re ka go tshepang. Re tshwanetse gore re ire dilo go sa kgathaletse gore re ikutlwa yang. Ebile gape ga re ira hela le ga re sena nonogo ya go ka dira. Nonogo ke go mo go ntšhagatswang ke go bona maduo. Re ya go nna le nonogo ya go dira ga re tsweletse re dira. Yaanong ke dilo tse re tshwanetseng gore re di ele tlhoko, e seng yalo re a go ema lebaka ebile menyetla e ya gore heta re sentse re emetse gore sengwe le sengwe se be se le mo mannong. Botshelo ga bo a nna jalo, re dira hela re sa ikutlwe go dira, re dira hela re sena dilo tse dintsi tse re ka simololang ka tsone, re dira hela go simololwa jalo ke ka ga botshelo bo ntseng ka teng. Re tshwanetse go itse gape gone gore re nne le re iphe monyetla wa go ntšhagatsa nonogo a rona ka ntata a gone gore re thokana le go dira jalo. Ga re sa dire jalo menyetla le botshelo ba gore heta. Re tshwanetse go lemoga gone gore re ka tokagatsa matshelo a rona kana re ka dira mo go tshwanetseng gore re ka go dira gore matshelo a rona a tokagale. Re tshwanetse gore ebe re na le dikelelelo le dikakanyo tse di malala-a-laotswe kana tse e leng gore di ikemiseditse gore di ka dira sengwe le sengwe se se tlhokagalang ka nako eo. Ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge re be re le mo seemong sa go dira jalo, e be re emisa mokgwa wa go ngongoregela ruri go mo gore di a go akanya, gore di a go ipankanya, gore hitisa ditshono ka gore go na le gore re akanye gone gore ra go dira jang, re tebe re ta ka dingongorego e be re ta le gone ka gone gore mme gone ke eng se se yang gore paledisa. Batho ba bangwe ba kgona se se kgonwang ke ba bangwe, mongwe le mongwe o ka dira. Sa e leng gore motho o mongwe o ka kgona go se dira go raya gore motho mongwe le mongwe o ka dira. Yaanong re emise go ngongoregela ruri, re ipankanyetse menyetla le ditšhono tse di ka re diragalelang. Yaanong ga re fetsa re tshwanetse go lemoga gone gore keletso ya rona ya katego ke yone e ntšhagatsang mathagathaka a rona. Ga re ka nna le keletso e ntsi thata re ya go nna mathagathaka ebile re ya go ipankanya, re ya go dira tsotlhe tse di maleba kana tse di tshwanetseng gore re ka di dira gore e be re le mo seemong se se siameng, gore ga re kopana le monyetla kana re kopana le sepe se se tang mo go rona e be re ka dirisa monyetla wa teng. Re tshwanetse go itse gone gore ke boikarabelo ba rona go heletse go dirisa menyetla e tang mo go rona. Ga re sa dirise menyetla e tang mo go rona, re sa dirise kgonagalo ya phetogo ya matshelo a rona, ga gona ka ga matshelo a rona a ka tokagalang ka teng. Re ya go tshwana hela ngwaga go a ngwageng e be re nnela bangongoregi ruri. Yaanong ga re ka ipha monyetla wa gore re tswe mo bongongoreging mme re tseye nako e ntsi re ipankanyetsa ditšhono tse di ka tlang gore re ga di tla e be re le malala-a-laotswe go di dirisa. Re tshwanetse go ithuta
thata. Re tshwanetse gore e be re bankanya le ditlhaloganyo tsa rona gore e be di le mo seemong sa go ka dirisa menyetla ga e goroga. Ga re sa ipankanya menyetla ya go nna e re heta e dirisiwa ke ba bangwe. Yaanong ke go mo e leng gore tshwanetse re iphe tšhono mo botshelong ka go dira jalo gore e be re le mo seemong se se siametseng go dirisa menyetla e ka re diragalelang. Ke a leboga.